dloog dloog. Ub, cov kwv tij lawm, cov tsheb no mas tsis rau dig kiag lawm. Cov no mas cov cov kim tiag tiag lawm. Saib lawm no, no mas lawv ua du lug ho niam txaij zeeg no mas, yog cov lawv tias kim tshaj plaws lawm. Laj qha, cov no lawm, cov zoo tshaj na. Ntawm no yog lawv sau tias no, 99TT08 no na ces lawv yog txhais tau cas thiab ne. Ces nej cia li saib kiag tus lej no mas los. Cov no, cov tais kawm tsheb na, ces yog tias nej tsis tau paub no lawm los nej tuaj kawm ntawm kuv laib thiab. Ces muaj lub tsheb no thiab. Yog tias nej xav kawm no ces tuaj na, tuaj nej muaj cov me los qhia cov me los qhia tau thiab, muaj cov loj los qhia cov loj los qhia tau thiab na. Qhov no na, qhov no ces lawv ua qhia yus tias thaum es yus tsis kaus na yom, ces yus los mus ces yus muab tus kaus tsa no thaiv nrauj pem. Tsis tas li los koj tsaws kiag tus kaus no ces yog los mus no, los kiag no ces koj tso kiag tus kaus na, koj txhob tso ti lub los thiab. Tab sis cov tsheb tam sim no na, ces koj yog koj tsis tso teem lub los ces tus kaus poob qis na yom, ces koj tau tso hauv na. Ces koj ua li no ntag yom, koj kaus koj mus ces koj ua no ntag. Txog ntua tod koj sab no kiag ntag na, tuav kiag no yom, tam sim no kuv los kho es lub qhov cub no yom, ces kuv muab kho kom zoo zoo rau peb sawv daws tau saib na, tau kawm thiab yom. Tej qho es twg tshauv ntau yom, tej qho no qawj na yom, kaus kiag kloog kloog kloog, kloog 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 kloog. Koj kho tau kiag no ces koj muab tus kaus coj los nias kiag no ntag yom. Mus tshiab mus tshiab los tshiab mus tshiab los ces qhov twg yog nws tsis tau theej ces koj rov qab tsav kiag mus kaus dua ntag na. Kloog kloog kloog. Nyob no xwb yom. Ces tam sim no kuv los qhia nej kawm tsav tsheb na yom, ces los xaus li no yom. Nyob li qhia no nej cov nyiam nyiam tsav tsheb yam kuv thiab na yom, ces muab qhia los ces kuv muab hais los ces kuv mus kawm pog tam Suav los thiab yom. Lub tsheb no kuv tshiab tim Suav, pog tam Suav los ntag na. No nyiam no, nej pab saib kiag lub twg yog tias lawv muaj kiag kab ntawv tid no thiab, muaj cov loj me me no na yom, ces lawv tias yog cov loj es hlau yom. Ces txog thaum no ces koj coj los kaus no, lawv loj peb thiab tab sis kuv coj los kaus kaus ces yog neeg daw zog ces muaj tsheb no koj tsis tau so ib hnub kiag no ces ti lawm. Ces niaj hnub mus tsav mus los los lawm. Qhov no ces lawv kawm tuaj pab kaus lub qhov cub no yom, ces kho mus los ces tej lawv los txog ces yog tias du lug lawm no ces tau nyiaj na. Tam sim no ces tsav kiag mus kaus no ntag lawm, ti lawm, kaus kiag no ntag na. Kaus kiag no, kloog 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 kloog. Xav fwm tsheb mas tuaj sim neej no mas nchob pab tiag tiag lawm. Kaus pob zeb no thiab lawm, tus yaj na. Ces koj ntsia thaum es yog yus tsis kov lej lawm ces tus kaus nyob zoo no yom, ces koj yog tias koj mus kov tus lej no ces lub tsheb no yuav tsum nrov thiab na yom. Kloog kloog kloog. Yog koj xav kom tus kaus ncab ces koj cab no kiag xwb yom. Ces no na, kuv qhia nej thiab yom. Ces no, Kho ntag na cov kwv tij na, kho tam sim no ces kho kev ntag yom, coj los kho lub qhov cub no kom zoo nkauj na. Kho no ces ib pliag yog tias thaum tus tswv los txog na yom, ces lawv tias koj kho tau los tau na ces yus tham tus nqi thiab na. Ces no ib pliag es kuv kho tiav no ces kuv mam li, tus tswv los na yom, ces wb mam li sib kom nqi yom, sib kom nqi, ces seb raug pes tsawg nej thiaj xav tuaj nrog kuv tsav thiab na yom. Kuv hais los ces yog lub neej tsav tsheb no ces ntxuav kawg nkaus li na. Tab sis tsis ua li cas, yog yus txoj hauj lwm lawm na yom, ces koj yuav, yog koj tsis ua li no ces koj tsis tau nyiaj lawm. Xav meem no cov hluas na, kuv hais rau nej tias kev kawm ntawv ces tsum kiag na, kev ua nyob hauv tshuaj tsum kiag ntag. Los kawm tsav tsheb li kuv tam sim no na, muaj nyiaj ntau ho cov yawg.